Ama ni sawa, mama. Ni sawa. Ndibaza nakugoye. Wa gusa nyene wari waraduhevye, iminsi ni myinshi. Ashi. Mbona nari maze igihe nyene ndi mu dukorwa twinshi nyene ino, urabona ko nari namaze kumenyera. Hama burya ikintu nyamukuru cari kinzanye, burya nari nje kukuganiriza kandi nje no gusezera, kuko ngomba nsubire i Bujumbura. Gira usubire i Bujumbura? Yego. Aka kanya kiri na wewe ha? Ashi. None ngaho uzoba uturamukije? Ashi, burya rero sinari naje kuramukanya, ahubwo cari cabaye ikibazo ku kazi ahantu nakora. Yego sha, muze yarabimbariye mushikawe. Yego. Yarambariye no kuri ikibazo cahabaye. Burya rero harabaye amatohoza, barabona yuko jewe ayo makosa atayo nigeze nkora. Rero mu bosi ryari yaranterefonye, arambariye yuko ibana kuwa Mungu nzomanuke kugira kuwa mbere ntonde ku kazi, ntangure kandi akazi. Hama ikintu rero nari nje kugusaba, muvyeyi. Iki kimbariye. Cya mbere kwanza nje gusaba imbabazi, kuko sije nari nkwiye kuza kubyivugira. Ariko ndashimye yuko nomanza kwanza agiye kuza kubyivugira, hama numve umuvyeyi bivuze iki. Urabona ko twari dusanzwe turi abagenzi na Goreti. Rero naje gusaba yuko Goreti twomanukana kugira tugende tube turitegurira ivy'ubukwe, hamwe namwe muzoze mudusanga hariya. Sinzi rero ukuntu byumva. Mumanukane Bujumbura? Yego. Asha, nukuri jewe nukuri sinobazibira. Sha, ko warinze ubishima, mwijanire. Urakoze muvyeyi, n'ukuri. Rero asha, uko warinze ubishima ukabona urabikunze, nimwe sinobazibira. Ya, sinkava ndabazibira nukuri, mwe mwijanire. Asha, muze mugende amahoro. Asha, hama nawe go zimenye ukuntu wifata i Bujumbura, numva asha nakazi natwobona tuguma ino ruguru, tuguma mu ndimo. Ama muvyeyi, urakoze kandi cyane, rero ndagushimiye. Sinari nzi yuko biza kunyorohera, ahubwo ndaryohewe cyane. Yawe nokwangiraga mwana. We na Gorete mwavukiye ku gatumba kamwe, musanzwe muzinanye kuva mukiri abana, numva nokwangira ika nawe ndakuzi nukuri. Asha, abona na mama wawe yari umugenzi. Yego. Hama mama, jewe sintevye. Nuragiye? Ngomba mbe ndazunguruka nje gusezera abagenzi. Umva, kubera urabona hasigaye umunsi w'ejo wo kuwa gatandatu, hama kuwa Mungu ngiye ndumva bisa nkuko hageze. Asha, hageze kweri. Asha, hari iri joro nyene rivamwo n'irindi rikurikira. Ntihageze. Asha, mwigire no kuze wigira amahoro. Yego. Hama nanje asha nzoraba naje manuka i Bujumbura ndaharabe, reka naje yo ndashaka kuhabona. Ni ukuri muzoza kuharaba kweri, muzoza muturabe. Ariko nukuri. Okay. Sawa rero. Sawa. Oya Goreti nawe nagushikana aho hiyo, gusa akoreshe kubanguka. Sawa gore, ubanguke. Asha, Imana kweri irabikoze, ikwereka iremba ngo masubire mu gisagara. Asha, numva ari sawa. Mama. Umengo uri mu vyiyumviro vya kure. Asha nari kure kweli. Canje ndabibona umengo uri mu vyiyumviro nuko wiyumvira ibiki kandi. None ivyo nakubariye ntiwabikunze canke? Mbaje kubikunda ko narabikunze nyene asha. Gusa jewe mfise ikibazo. Ikibazo mfise asha. Urabona Kwizera agiye nosigara jenyine ngaha aye muri ino nzu. Ico mbona Kwizera agiye azosigara. Asha nuko urumva urabona n'iriya mirima mu myaba kwahirira ibitungwa vyose urumva sinobishobora ndi umwe. Nicokunda. Aha niyaza ndabimusigurira ndamubwira ukuntu ibintu bimeze. Ubona ko ariyo ngingo wafashe numva umengo sinoguhaririza muvyeyi. Emwe niyo. Rero jewe ico mbona reka nje kuba nditegura urabona ko n'amasaha agiye nje kuba nditegura. Mwege ndawitegura. Nciye Kwizera ndamubarira nta ngorane. Aba ntanye imirimo ndi jenyene nobishobora? Ha, sinobivamwo. Ategerezwa gusigara kugira ngo aze aramfasha ibikorwa. Nanone nawe nyene aratevye iyo yagiye kugira ndakimwumvisha. Kwize! Kwize! Iyo naguhamagaye bubanguka. Mbiriza. Genda kuba Kirembe muhamagarire Makurata ndamukeneye. Mubwire ko ndamukeneye. Kandi unyaruke muze muzananye. Yego. Ndasanza aya magambi. Aha mu mwanya ku biharage biraza kumera neza. Ubona umengo n'akazuba karatse. Ari kuraba ico nkora. We Maku, kumbe wali ino. Hano ari ino ariko ndarabashaho nteko turya ngaha tujumwe. Umeze neza none wakuze noneho uri mukundu. Aya si cane abana b'ubu mukura n'ingoga. Umeze neza none ndashima. Wowe ko utahora ukunda karibu none ngo karibu nta. Oya sinshara ahubwo mama yarakunda. Ntaco canze. Oya kandi yambwiye ko tugenda tujana. Ah reka nsige mu duka. Sawa. Utuki tugende nsanze hariyo utukigitse. Sawa. Ashana ndahakumbuye hano. Aba hano. Sa Mahoro neza. Amahoro. Mahoro cyane. Nikutiye makuru. Ni amahoro. Ni amahoro nawe. Ni amahoro. Amajengira niyicarire hano. Icara aho nyene. Emwe namwe mukubitiye kubanguka. Hewe ambwiye ngo ntasiga. Nari namutumye kunyizera aguhamagare. Ambwiye ngo ntasiga n'udukwisize ntashize. Kwize. Ewe. Ngumanze umanuke yarefo mu kabande. Urabe zirya nkwi uzizane. Yo, emwe twari twahebanye. Tuhebana rimwe. Oya udukorwa, ndabona udukorwa nyene nk'ubu turi no mu gihe c'impeshi. Byo. Basi udukorwa nyene nuko nyene. Udukorwa nyene. Ni hatari nyene urabona turaturembeje aha. Mbe ndakubaza. Jewe Goreti n'ukuri numva ngo ugenda ngo mumanukane Bujumbura. Sha, bwa naho agomba mumanukane Bujumbura. Jewe n'ukuri. Jewe Goreti n'ukuri ntiyarangoye kurera. Jewe urazi impamvu ndamumuhaye. Ndamumuhaye kubera yuko kintu jewe nsanzwe nzi yuko ni umwana mwiza, ubona n'umwana wo muri ino micungararo yaha iwacu. Mbona ni umwana yakuze mbona. Jewe n'ukuri ikintu nobasaba bigendere n'ukuri amahoro, bikire amahoro n'ukuri. Aho naje ntarashika i Bujumbura mawe nyene numva iyo numva ngo hari ama etaje agera iyo ore natwe urabona twe twigumira no mu misozi. Asha kiremba kingerewe neza yahora ntwara yewe wa muvyeyi. Ese kugira nje gukiryo barabara. Hari amabarabara ameze gute? Amamodoka. Barakwega. Asha n'ukuri urabe ubusaza bwantwaye ntiworaba. Asha umwaka urahera ntakubise ijisho imodoka. Icyo ukora senga Imana. Senga Imana umukobwa wawe agasubira kumera nk'uko yari ameze kiremba. Emwe azohakwereka uzohabona. Ico hanshikana. Hewe. Emwe novyina. Rero wowe wari uriko uravuga ngo ivyo ngo ntiyakunaniye n'ukuri. Oya n'ukuri jewe n'ukuri Goreti ntiyananiye. Reka n'ukuri natwe yaba yakunaniye nawe none tuba tubibona ntawakunaniye turabizi natwe twamutoye kubera tumuzi turamuzi kuva kare kandi na Kirembe n'ukuri ni umwana mwiza nuko gusa yazanye umukobwa w'Ubujumbura. Ujyawe mama. Eka n'ukuri Kirembe agiye kuba mwiza. Asha ujya kweli narabona ko asha. Yo ese umusura aho yarigeze kunca ko ndi hariyo mu myaba. Yo man yari yapanishije urabona bwa busikini bumwe abanyabujumbura bambara. Simbaze jewe twirirwa none je nari ndabizi. Yewe. Mugabo rero ngira ni Imana. Ni Imana wa muvyeyi we. Nta wanka kaje reka tugerageze aha naho nawe numva. Ndazi nukuri. Imana izobikora. Ko Imana imukuye muri kino caro c'iwacu Kirembe hari hamunaniye ntawe yarabi. Nabibona ese rero ku Kirembe yari yagerageza nyene mugabo Imana igira neza dushimira Imana. Nukuri urakoze cyane. Yego. Asha, je nukuri cyo no gusaba. Reba murafatira umukobwa wanje neza. Ubona iyo mu gisagara iyo umuntu ashitse mu gisagara yaramenyereye n'urugo arahinduka. Ndabire gahewe sindabimusabiye. Mugabo numva ngo hariya aye ngo haka amatara y'ubwoko bwose. Kumbura arashobora gushikayo gaca usanga aramuhindutse na Kirembe. Urazi ko sivyo ndamusabiye mugabo nyene basha. Nawewe rero nkamura mu kazi we. Urafasha kurera. Nanje asha zibashike y'amahoro nje nzora ukuntu nzosimba ndafise agatoki herefu mu mubande. Nziza nikorera zibujumbura ngo gatoki mama ngo bakarya ngo bakisumiye kandi ngo bakagura ngo ku minzane. Nanjye ndabyumva. Oya nta kibazo basi tuzojaho twese nk'abavyeyi tuze turahanura mugabo reka none je nta kabi kabarya abana je ndabazi. Oya nta kabi kabo nanje niyo mpamvu navuze nti nimuramfashe kurera kubera. Urabona igisagara nyene asha maze kugishikamwo ingorane kweri. Ewe urazi rero, emwe je ngira amanuke hariya epfo mu kabande nje kuraba utuboga mpave nshira kuduharaya. Urabona kandi asha burya n'akazuba kari katse muka karayonze. Urabona n'imvura, akavura kagira gahave kagwa. Urazi hariya epfo naho akavura kaguye ko haba hanyerera. Asha. Sawa. Ibindi navyo reka naje ngende ndabe utwo nari nsize kagasafuriya ku ziko, ndabe ntikabe kagize gapfuvye. Oya noneho. Ibindi ni Imana. Nukuri asha ni kubikesha umukama. Yego. Amagore je nari nguhamagaye niyo utuye ko n'ukuri hariho ijambo nashaka kukubarira. Ni ukuri je guhera umwanya n'ino saha uri nka mayina wanje. Ni ukuri je nkeneye kuguhanura, ndagutekerera ijambo. Urabona ugura uje Bujumbura, ni ukuri urabona Kirembe yaragize ikibazo, umugore wa mbere aramuta kubera ubuzima i Bujumbura. Rero we nawe niyo ugiye kuba. Ni ukuri ndakwinginze ntuzorabire ibigusamaza i Bujumbura. Ni ukuri hari ibisamaza byinshi. Ndabiye kuri mayina wanje ujya wa mbere ukuntu byagenze, nkabona ubuzima. Ni ukuri ndakwinginze, twarakuranye, ndakuzi, wabaye umwana mwiza, sinigeze mbona igihe cyose twagendanye uca hirya no hino. Ni ukuri uze kwame utumbereye, uje wamana aka kantu k'ubuntu k'iwacu, ntuzoshike i Bujumbura ngo uhinduke. Urabona Kirembe yarababaye, hamwe nawe uciye ugenda ugashika i Bujumbura ugahinduka, urumva musaza wanje yagize ikibazo. Ndakwinginze ugende utubere muramukazanje mwiza. Urabona Kirembe yahora mu bibazo, nawe agize ibibazo urazi jewe mba ngize ibibazo. Kare amerewe neza nanje nari merewe neza, ivyo urabizi. Urabona ari mu bibazo ubu. Ni ukuri ndakwinginze ntuzojanwe n'ivyo numva i Bujumbura, na mama wawe uzomutera iteka, kuko ndazi utaye urugo mama wawe nawe ntiyonezerwa, ntiyovuga ngo narasohoye. Ndakwinginze, nshatse kukurungikana n'amajambo, sinze kurungikana n'amajambo. N'ukuri uzombere muramukazanje mwiza. N'ukuri ndakwinginze uwamane ubuntu bwawe wamanye, ndakuzi, ntuzoduhemukire, kuko niwampemukira uzoba uhemukiye jewe, uzoba uhemukiye umuryango wanje, Kirembe na mama wawe nabo muvukana. Genda wowe uje i Bujumbura wigenga ubuntu. Ni ukuri niyo mpanuro nashaka ndaguhamagarira, nico nashaka nguhamagarire ngutekere nka muramuka zawe, nka mukuru wawe. Ndakwinginze ujyane ubuntu Kirembe, ntuzomubere umwana mubi. Murazinanye, mwaragendanye kera kirimo. Ndakwinginze rero uzamane burya buntu bwawe, ntuzi ko ntuzoduhemukire. Yego, nico nawe guhamagariye umwana wa mama. Wewe genda wigenga ubuntu, nta rindi jambo nashaka gutekera. Ni ukuri ntuzoduhemukire, uzobikoze, ndabikwingingiye. Niryo jambo nkutekereye. Niwashika i Bujumbura uzowame uvyibuka, uze wamane akantu k'ubuntu k'iwacu. Yego, vyari ivyo. Urakoze cyane kuba witabiriye ubutumire bwanje. Nta kindi nawe nguhamagariye, vyari ivyo. Imana izokuja imbere. Vyari ivyo, nukuri urakoze cane. Ndashimye kumenya kuko kuva kera wamye umpanura, wambaye hafi, kuko nsa n'uwakuze umbona, nta ngeso mbi wigeze ubona njamwo. Niyo mpamvu ngira uhora wishimiye umuryango wanyu. Ko hama Kirembe nawe ce numva umengo nta kuko ku mpanuro nuvuga ati ku mpanuro mpaye nzozigendera vraiment kandi cyane cyane. Hama ikindi naco nashaka ndakubarire, namwe ntuzoce munta ubwo twari ino, muce mundekera hariya nta muryango mfiseyo, nta bavukanyi ngiye kubonayo, nzohabona n'abantu batandukanye, imico itandukanye. Muzoce rero mumpeberayo, muzoze murasimba kundaba, nico kintu mwambara noshobora kurenza. Oya, nukuri nzotuma nshobora utwumbati, nzoza ndahashikana. Kandi nukuri urakoze cyane ko binyemereye, ni ukuri uzogira urugendo rwiza. Murakoze. Maku! Maku! Makurata! Je ndagiye rero. Eh? Eh, ndamanutse. Sawa, ubansezerere ba Ejide bose. Eh, ubasezere. Sawa. Ah, Kazungu. Yego. Aca umunsi wangendeye kuri nakugendeye ntubaza ngo uno munsi gusa. Ah, amaceri. Uyu yitwa Kazungu, turakorana akazi. Ash, ni mugenzi kabisa. Kazungu. Yego. Ama ari gutwenya neza. Wigeze kumenya mugenzi wawe? So, Kazungu uyu ni umudamu wanjye. Ibyo by'ubusheri ibyo nawe byarahetse. Ndagusaba, sawa, ivyo wankoreye urabizi.